Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita seberataan pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Uqudul Lujain, ila an qala, wa ja'at imra'atun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat, ya Rasulullah, ana wafidatun nisa, ay rasuluhunna ilaika, li as'alaka an nasibihinna minal jihad. Hadza jihadu katabahullah, ay aujabahu ala rijali, fa in yusibu, bitasydidil ya al maftuhati, mabniyun lil majhul, fa in yusayyabu, ay in asabahumul jurhu, ujiru, ay utsibu tsawaban aziman. Wa in qutilu fil jihad kanu ahya'a 'inda rabbihim, ay dzawi zulfa minhu. Datang seorang perempuan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari ada bebinian maelangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, kemudian perempuan ini berkata ke hadapan Nabi, "Ya Rasulullah, ana wafidatun nisa, ay rasuluhunna ilaika." Ujar bebinian ini, "Ya Rasulullah, ulun ini utusan para ibu-ibu. Ulun ini diutus oleh para wanita. Jadi perwakilan dari banyak binian handak betakun lawan pian. Sorangan aja yang maju, yang lain mewakilkan tuh." "Li as'alaka an nasibihinna minal jihad." Yang mana tujuannya adalah betakun lawan pian, ya Rasulullah, apa bagian kami para wanita dalam berjihad? Atau bahasa lain, kaya apa kami binian apabila handak umpat jua bejihad, umpat jua perang, umpat jua menghunus pedang, umpat jua naik kuda, umpat jua batimpas lawan musuh, kaya apa, ya Rasulullah? Jadi datang kepada Nabi, betakun bagaimana jihad bebinian. Nah, ini pelajarannya gasan kita. Bebinian-bebinian di zaman Nabi itu cemburu terhadap kelebihan lalakian dari segi lalakian itu lebih bisa banyak berbuat amal baik dibanding mereka binian. Jadi buhan bebinian bahari itu di zaman Nabi itu melihat banyak lalakian-lalakian terjun di medan perang, berjihad, meninggal dunia, syahid. Apabila bulik dalam keadaan luka-luka, dapat pahala besar. Apabila memenangkan peperangan, dahsyat lagi pahalanya. Bebinian maungut wara di rumah mahadang kabar. Lalu muncul kecemburuan, kami gin handak jua dapat pahala itu nah. Handak jua mati di jalan Allah, batimpas tu handak jua. Nah, kecemburuan terhadap saleh. Tahuam pulang binian wahini. Amun binian wahini, segala pekerjaan yang itu berisiko sampai resikonya mematikan, maraha buhanmu lakian. Nah, ini bedanya wahini. Jangankan yang masalah perang berjihad, mamasang gas ja laki disurung. Pian aja, ulun kada wani, padahal bisa ai, nyaman aja. Jadi lebih memilih laki mati badahulu dibanding inya. Jangankan perang di medan perang tadi, urusan memasang gas 3 kilo aja subsidi, laki didahuluakan. Pian aja pasang, pian, pian. Artinya mun pian mati mara, kawa ulun kawin lagi. Nah, coba lihati wanita ini nang dikisahkan, perwakilan dari banyak wanita yang merasa cemburu melihat lalakian nyamannya pang jihad. Amun meninggal di medan perang syahid buhannya, auto masuk surga bahasanya. Kami mahadang kabar wara ungut-ungut di rumah. Datanglah utusan binian batakun, "Apa bagian kami dari jihad, ya Rasulullah? Kami handak jua pahala ganal itu. Jangan dilihatakan kami baungut wara di rumah," kaitu nah. "Hadza jihad katabahullah ay aujabahu ala rijal." Ya Rasulullah, ujar binian ni, jihad ini Allah wajibkan bagi lalakian. "Fa in yusayyabu ujiru." Kalau mereka itu datang dari perang jihad luka-luka badannya, mereka dapat pahala. Sawaban aziman, pahala ganal. "Wa in qutilu kanu ahya inda rabbihim." Dan kalau lalakian itu, ya Rasulullah, mati ketika berjihad, maka inya syahid. Inya akan hidup di sisi Tuhannya, di sisi Allah. Mereka yang meninggal di medan perang akan syahid, ujar binian nih. Ai dzawi zulfa minhu. Mereka akan dapat kedekatan di sisi Allah. Wa ruwiya anna Allah Ta'ala yattali'u alaihim wa yaqul, "Saluni ma syi'tum." Fayaquluna, "Ya Rabbana, kaifa nas'aluka wa nahnu nasrahu fil jannati fi ayyiha syi'na." Falamma ra'au an la yutraku min an yas'alu syai'an, qalu, "Nas'aluka an tarudda arwahana ila ajsadina fid dunya nuqtal fi sabilik, wa dzalika lima ra'au minan na'im." Nah, ini sedikit berbicara keutamaan mati di jalan Allah, jihad tadi, syahid. Diriwayatkan bahwasanya Allah itu melihat dan berbincang dengan orang-orang yang sudah mati syahid di hari kiamat. Ujar Allah, "Saluni ma syi'tum." Wahai orang-orang yang mati syahid, ujar Allah Ta'ala, apa nang handak ikam minta lagi, apa? Lalu orang-orang syahid tadi menjawab, "Ya Rabbana, ya Allah, kaifa nas'aluka wa nahnu nasrah fil jannah fi ayyiha syi'na." Apa pulang yang handak kami pinta, ya Allah? Kami sudah nyaman banar nih. Tunggang langgang bejalan di daerah surga manapun sakahandak kami, kami bebas. Seberataan nikmat sudah ada. Handak minta apa pulang, ya Allah, cukup dah, ujar orang syahid. Falamma ra'au an la yutraku min an yas'alu syai'an, qalu nas'aluka an tarudda arwahana ila ajsadina fid dunya nuqtal fi sabilik. Tapi tetap dipaksa oleh Allah, minta apa lagi nang dihandaki buhan ikam. Jangan merasa cukup, jar Allah, wahai orang-orang syahid, minta lagi. Karena orang-orang syahid ini melihat Allah terus memaksa agar mereka pinta, lalu mereka meminta, "Ya Allah, kalau begitu kami pinta sebuting. Bulikakan roh-roh kami ke jasad kami baasa di dunia, sehingga kami baasa pulang jihad, mati pulang, kada papa." Paham lah pian? Sudah masuk surga nih orang syahid, nyaman dah. Dipaksa Allah minta apa lagi? Kadada lagi, ya Allah. Tatap jar Allah, minta apa pulang? Kalau begitu jar orang-orang syahid, bulikakan pulang roh-roh kami ke dunia, ya Allah, amun kawa. Sehingga kami perang pulang, fisabilillah, meninggal pulang syahid lagi. Itu permintaannya. Kenapa meminta itu? Wa dzalika lima ra'au minan na'im. Karena mereka merasa kenikmatan luar biasa mati syahid di jalan Allah. Ini nang diirii bebinian. Ujar binian tadi, jihad tu Allah wajibkan kepada lakian aja, ya Rasulullah. Fama nasibuna, apa bagian kami? Kami gin handak jua nang kaya itu. Jadi merasa ada unsur ketidakadilan. Kami gin handak jua perang nah. Banyak jua di antara kami binian nang mahing. Nah, kalau bakalahi satu lawan satu lawan lakian, lakian nang lenyak. Kan ada jua nang binian-binian nang mahing tuh, nang ganal tangan pada lakian. Kanu ahya 'inda rabbihim yurzaqun. Apabila mereka mati, ya Rasulullah, di jalan Allah, jar binian tadi, mereka hidup di sisi Allah dan mereka yurzaqun, diberikan rezeki di sisi Allah, ai min thimaril jannah, dibarii akan buah-buahan surga. Wa rawa Ibnu Abbas annahu sallallahu alaihi wasallam qala, arwahu syuhada fi ajwafi tuyuri khudar, taridu anharal jannati wa takulu min thimariha wa ta'wi ila qanadila mu'allaqatin fi dhillil arsy. Nah, ini diriwayatkan seputaran fadilat orang syahid lagi. Sayyidina Ibn Abbas meriwayatkan Rasulullah berkata, roh-roh orang mati syahid itu berada di dalam batang tubuhnya burung-burung sorga yang berwarna hijau kelak hari kiamat. Yang mana burung-burung tersebut akan melewati, terbang di atas sesungaian sorga dan memakan dari buah-buah sorga. Kemudian kembali ke sarangnya yang merupakan lentera-lentera yang bergantungan di bayangan dari arasy-Nya Allah. Pada intinya, orang mati syahid keadaannya nyaman dan dahsyat di dalam surganya Allah. Wa nahnu ma'asyiran nisa naqumu alaihim, ay bil khidmati wa nu'inuhum ala ma hum alaih. Fa qawluhu nahnu mubtada wa jumlatu naqum khabaruh. Wa qawluhu ma'asyira mansubun ala ikhtisas, ay akhussu ma'asyiran nisa. Fama lana min dzalik. Lalu jar binian tadi melanjutkan, nahnu ma'asyiran nisa naqumu alaihim. Sedangkan kami, ya Rasulullah, babinian-babinian, saat ini yang bisa kami gawi cuma sekedar membantui persiapan para lalakian perang. Setidaknya maasahakan pedang mereka sebelum terjun ke medan perang. Membantui memakani kuda-kuda yang hendak dibawa perang. Fama lana min dzalik. Apakah kami dapat pahala jua? Atau adakah cara jihad yang lain supaya pahalanya sama yang kami dapat? Nah, ini kecemburuan binian tadi nih. Ai ajrul jihad bil jurhi wal qatli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi menjawab. Ujar Nabi apa? Ablighi man laqiti minan nisa anna ta'ata zauj wa i'tirafan bihaqqih ay iqraran bihi ya'dilu dzalik ay yumathilu jihada wa yaqumu maqamah wa qalilun minkunna man yaf'aluh. Jawaban Nabi, sampaiakan kepada wanita manapun nang pian tamui. Ini binian seikung tadi yang betakun, perwakilan banyak wanita. Pian bulik sampaiakan kepada siapapun bebinian muslimat nang pian tamui, sampaiakan bahwasanya ketika seorang perempuan taat kepada suami dan mengakui akan hak suami, ketaatannya terhadap suami dan pengakuannya terhadap hak suami, ya'dilu dzalik, itu sudah sama besar pahalanya dengan terluka-luka di medan perang, berjalan di sabilillah, berjihad di jalan Allah. Kada usah ikam umpat ke medan perang, bahasanya. Kada usah ikam babawa parang, babawa pisau, babawa pedang, panah, dan yang lain. Ikam di rumah para babinian taat patuh lawan laki, maakui haknya suami, babujur malayani laki. Itu ya'dilu dzalik, jar Nabi. Sama ganalnya pahala nang kaya berjihad di jalan Allah. Sama pahalanya nang kaya mati di jalan Allah. Lalu jar Nabi, "Wa qalilun minkunna man yaf'aluh, man yaf'aluh." Tapi jar Nabi, sadikit dari kalangan binian nang hakun manggawi ini, hakun taat suami. Sadikit aja di antara buhan ikam tu nang bujur-bujur taat suami, jar Nabi, manui binian tadi. Itu artinya, kada usah jauh-jauh mencari pahala nang ganal, bebinian tu kada usah jauh-jauh. Kada usah repot pian handak naik kuda, memanah jua, bisi padang dua tiga buting. Kada perlu repot-repot pian balajar karate, kuntau, dan sebagainya. Persiapan jar binian gasan menolongi Imam Mahdi kena. Kada usah repot. Ada kan binian kaya tu, latihan kuntau, karate, sabuk hijau, sabuk hitam. Belatih panah jua bebinian. Ada jua nang belatih manu senapan. Ada nang belatih menyasahi manjangan. Umpat berburu nih. Kanapa pian kaya itu kaya lakian? Gasan menolong kena Imam Mahdi. Eh, binian. Nabi sudah mamadahi, apabila kalian handak dapat pahala jihad, ganalnya sama persis dengan pahala jihad lakian. Kada usah jauh-jauh. Apa? Ta'atu zauj. Di rumah tu bujur-bujur lawan laki. Layani laki. Bujur-bujur taat lawan suami. Inya minta olahkan kopi, ulahkan. Tutur kata yang lembut di hadapan laki, bainggih pun, baulun, bapian, jangan baikam, baaku. Apalagi banyawa baunda lawan laki di rumah. Itu talalu banar. Bujur-bujur lawan suami di rumah, ketika datang begawi, sambut dengan riang. Ketika handak berangkat bekerja, antar inya ke muhara lawang dengan senyuman. Itu menambah semangat inya begawi. Masakakan masakan favoritnya, uruti awaknya amun pina kauyuhan, servis maksimal inya sampai patah lintuhutnya. Itu alahan jihad di jalan Allah bagi binian. Alahan pada pian naik kuda, membawa panah perang di tengah ribuan kafir yang menyerang, kemudian mati. Pian bujur-bujur lawan suami, sama ganalnya pahala itu sudah. Malah zaman sekarang kita bairi lawan binian. Kita kadada lagi peluang jihad. Kecuali kena kalau terjadi memang peperangan, Imam Mahdi sudah keluar. Kita sekarang malah terbalik bairi. Nyamannya buhan ikam bisa dapat pahala jihad binian ai dengan bujur-bujur taat para suami. Kami kadada hadisnya. Siapa orang menungkarakan bini, contohnya sekian-sekian, maka dapat pahala jihad. Kadada. Siapa orang babujur inya terhadap istrinya, maka inya bagai mati di jalan Allah. Kadada. Binian nang ada. Kami nang bairi sekarang. Tapi pian lakian bairi, jangan kemudian handak jadi binian. Sampai jadi babinian jelmaan. Nah, jangan. Itu menolak takdir katanya. Ai ta'atu zauj wal i'tiraf bihaqqih. Sedikit di antara kalian binian nang hakun menggawi. Artinya banyak babinian kada mau sadar, handak mencari pahala ganal tapi dengan cara yang lain. Padahal di dalam rumahnya ada peluang dapat pahala ganal dengan bujur-bujur taat lawan suami. Qala Allah Ta'ala fi suratin Nisa, Allah berfirman dalam surat An-Nisa, "Lirrijal nasibun mimmaktasabu walin nisa nasibun mimmaktasabna." Ai lirrijal thawabun bisababi ma amilu minal jihad, وللنساء ثواب مما اكتسبن من حفظ فروجهن وطاعة الله وطاعة أزواجهن. Surat An-Nisa ini tafsirnya, laki-laki meraih pahala sebab yang mereka perbuat dalam berjihad, dan perempuan meraih pahala yang sama sebab mereka menjaga kemaluan mereka dan berbuat taat pada Allah dan taat pada para suami mereka. فالرجال والنساء في الأجر في الآخرة سواء. Maka lakian dan binian dalam hal pahala itu hari kiamat sawa, sama nilainya kena. Caranya beda. Kalau lakian dengan terjun ke medan perang, kalau binian dengan menjaga akhlak, sopan santun, dan taat kepada suami di rumah. Pahalanya sama hari kiamat. Peluangnya beda, caranya beda, pahalanya sama. وذلك أن الحسنة تكون بعشر أمثالها. Dan itu pun kesetaraan pahala di hari kiamat kena bisa terwujud dikarenakan satu kebaikan bisa menjadi 10 kali lipat. يستوي في ذلك الرجال والنساء, lakian dan binian sama dapat jatah potensi kebaikan bisa dilipatgandakan 10 kali. وفضل الرجال على النساء إنما هو في الدنيا. Adapun kelebihan laki-laki dibanding binian itu sekedar aturan di dunia, aturan syariat di dunia. Adapun di akhirat kena pahala dan dosa tu sama lakian binian. كذا قاله الشربيني في تفسيره. Begitulah Imam Khatib Syirbini menyampaikan di dalam tafsirnya. وكان علي رضي الله عنه يقول: شر خصال الرجال أي صفاتهم خير خصال النساء. Sayyidina Ali bin Abi Thalib berkata, seburuk-buruknya sifat lelaki, sebaik-baiknya sifat perempuan. Ada tiga sifat yang kalau ada pada lalakian kada bagus, gitu. Tapi tiga sifat yang sama kalau ada pada bebinian, kalau ada pada binian, maka baik, maka bagus. Pertama, البخل بفتح الباء والخاء، البخل، أو بالضم والسكون، atau البخل, sama. وهو منع السائل مما يفضل. Sifat yang pertama yang seandainya ada pada binian bagus, kalau ada pada lakian kada bagus. Apa? البخل atau البخل, pamalar. Pamalar ini kalau ada pada lakian, ujar Sayyidina Ali, kada baik. Lakian pamalar, makanan di warung balima, kada mau mentraktir kawan. Ya, setidaknya nukarakan karopok barang, kada hakun, bayar surang ikam, jar. Tu lakian kaya itu jangan dikawani. Kada pernah mambayariakan kawan mancucuk pentol, lakian, jangan dikawani, kada baik. Lakian tu jangan pamalar, lawan kawan, lawan keluarga harus royal, baik. Bapinjaman, jangan pamalar. Sabaliknya, sifat pamalar kalau ada pada binian baik. Ayo, kayapa nih? Kalau sifat pamalar ada pada binian, bagus, jar Sayyidina Ali. Kayapa gambarannya? Nah, harus dijelaskan ini. Kita paham arti pamalar itu adalah kada mudah mengeluarkan harta. Atau jar urang bahari, pisit ganggaman. Ganggaman pisit, nah, duit tu berikit di tangan. Itu pamalar. Bebinian itu dari pabriknya, sudah dari cetakan pabrik, alami, sifat dan karakter binian itu katuju bebalanja. Iya kada? Lebih kuat mana urusan shopping antara lakian dan binian? Binian. Urusan bebalanja tu jauh lebih kuat binian dibanding lakian. Lakian simpel, ada rokok, nguhup mi, kada pusing. Lakian nih amun tulak ke pasar batutukar, kada ringki-ringki. Tahu ringki-ringki lah? Kada macam-macam. Mulai rumah lakian handak ke pasar, apa ditukar di pasar kena, ibarat manukar tukul. Tulaklah lakian ni ke pasar. Di pasar tu kan ada blok-bloknya tuh. Blok A, blok B, blok C, blok D. Tukul di blok D. Lakian mulai rumah tulak ke pasar, langsung ke blok D, nukar tukulnya, bulik. Bapa balawas-lawas di pasar, mauk. Bau ganyir, bau iwak. Amun binian, kaya itulah. Kaya itu kada binian? Kada. Mulai rumah nih binian nih, contoh umum binian. Karakter umum binian. Mulai rumah rencana handak nukar panci. Karena panci di dapur tumbus, contohnya, beluang. Lalu handak nukar panci ke pasar. Panci itu di blok C. Bloknya ada A, B, C, D tadi nih. Tulaklah binian ni ke pasar. Bajalan melewati blok A, pina ada jilbab bagirarap. Singgah dulu. Menjapai, mamusut ka kain, batakun di harga. Berapa ni, Man? Jar pamannya, 150. Kawalah 30. Oh my. Menawar kada tahu di diri. 10 menit dulu menjapai jilbab-jilbab, tuntung. Subarang toko jilbab ada toko tas, masih di blok A nih. Pina bagus warnanya, keluaran hanyar 2024. Batakun pulang harga tas. Bajajapai tas pulang. Iyalah binian. Kalaupun kada menjapai, beitih dulu. Kisah kujuk-kujuk di muka toko pada sampai mitih. Supan batakun, duit kada cukup bawa. Memuaskan mata barang jar binian. Hanyar blok A tuh. Tujuan tadi blok C kalo, nukar panci. Masuk ke blok B. Urang bejualan kain pulang. Ada jua urang bejualan macam-macam perkakas manik-manik bebinian. Singgah pulang. Beitih pulang. Lawas pulang bepuluh menit situ. Sudah sampai blok C tempat panci, dilewati ha dulu ke blok D gin dulu satumat. Padahal panci handak ditukar di rumah. Batarus gin satumat, kalau pina ada barang nang pina bagus dilihat. Sampai ke blok D, baju kakanakan, baju bayi, baanak kada. Planning barang nukarakan anak kena amun hamil jar. Jauhnya. Maitihi pulang lawas, hanyar bebulik ke blok C. Di toko panci pulang, tadi mulai rumah handak nukar panci. Melihat pina macam-macam, ada susuk rinjing nang model terbaru, nang ada wifi-nya. Melihat macam-macam nang lain, nang perkakas dapur. Padahal panci wara handak ditukar mulai rumah. Lawas pulang beitih, betakun harga, 2 jam di pasar. Bulik ke rumah, nang tadinya sekedar membawa panci, tiga plastik membawa. Nang apa-apa ditukar. Nah, itu umum binian kaya itu. Tapi insya Allah buhan duhat kada kaya itu pang. Sudah menjadi darah daging, karakteristik bebinian tuh katuju batutukar, bebelanja. Oleh karena sifat alami binian kaya itu kebanyakan, wajar Sayyidina Ali baucap, sifat yang seandainya ada pada lakian ada kada bagus, tapi ada pada binian bagus, yang pertama pamalar. Artinya kada sambarang batutukar. Kada mudah membelanjakan harta. Hemat, bahasa lain dari pamalar. Kalau ada pada binian, bagus. Kalau binian tuh bisa baatur keuangan, kada bebarang batutukar sesuatu. Bepikir panjang handak menukar satu benda. Inya pikir fungsinya apa, bertahan lama kada, darurat kada menukar ngini. Amun nang tadahulu masih ada, masih kawa dipakai, kada usah gin nukar nang hanyar. Binian kalau ada bepikir kaya itu, ambil bini. Bagus nang kaya itu. Tapi nang kalau sudah nukar jilbab 2023, masuk 2024 nukar pulang. Bahalat 6 bulan keluar model terbaru, nungkar lagi. Sampai lemari itu 2/3 bajunya wara, 1/3 baju laki campur baju anak, campur dengan barang bekas. 2/3 penguasaan baju lemari, baju binian. Nah, itu ngalih binian itu. Paham lah pian sudah? Tapi kalau lakian, bagusnya tuh royal lawan kawanan. Karena semakin pian bagus, bebaik lawan kawan, sanak famili, keluarga, semakin rezeki lancar lakian. Kalau binian sudah natural katuju bebelanja, umumnya boros ah pulang, bakukus kepala lakiannya. Halaban mana pulang nang kutungkih ni kena jar. Nah, itu paham lah. Al-bukhlu itu yang pertama. Yang kedua, az-zahwu, jual mahal atau sombong. Al-i'jab binafs. Sifat kedua yang kalau ada pada lakian kada bagus, kalau ada pada binian bagus, sombong. Lakian amun sombong, koyo, kada bagus. Lakian nih dikiau, "Kemana, bro?" Angkuh, muha tu nang kaya bangkirai karas. Kada ramah lalu lawan urang. Basulisihan tu kada takujihing. Lakian kaya itu, jangan dikawani. Kada baik sifat kaya itu. Lakian ramah, hai. Bahabar. Singgah kah dulu? Singgah bujuran inya. Padahal basa-basi. Makan kah jar sambil ngopi. Basa-basi percakapan lah. Umpat makan kah jar. Ai, iya aku makan jar. Serba salah lah ya basa-basi nih. Lakian harus berwatak ramah. Jangan sombong. Tapi kalau sifat sombong ada pada binian, justru bagus. Jua mahal, sombong binian. Justru semakin binian itu jua mahal, semakin naik nilainya di mata para pemuda soleh. Kaya apa binian sombong? Di salah satu kitab fikih, ulun kisahkan, kitab Bujairmi. Empat juz kitabnya. Itu ada satu permasalahan, satu faedah, cara perempuan menyahut tamu di luar rumah yang berkunjung. Sedangkan si perempuan ini sorangan dalam rumah. Dalam fikih dibahas, seorang gadis di rumah nih sorangan. Abah mamanya tulak, dangsanak tulak, inya sorangan menunggui rumah. Tiba-tiba ada tamu lakian mangatuk lawang, "Assalamualaikum." Di balik lawang luar nih. Dalam fikih dibahas, bebinian tadi dianjurkan untuk memparau-paraukan suaranya, dikasar-kasarkan ketika menjawab. Lakian di luar, "Assalamualaikum," manaan urangnya. Binian di dalam rumah, gadis tadi dianjurkan menjawab dengan parau. Urangnya kadada. Dengan suara nang tegas, keras, parau, taglidh, dikasari, kadada. Tulakan. Kenapa? Agar kada muncul pikiran-pikiran negatif oleh lakian nang tadi bertamu. Kadada muncul niat-niat nang kadang dibisiki setan. Coba seandainya dalam rumah tadi menyahut dengan lembut, "Waalaikumsalam." Urangnya kadadaan. Tulakan. Ulun sorangan aja. Pina miang. Coba inya menyahut dengan lembut kaya itu, apa nang terjadi? Lakian di luar pikiran negatif, "Kuperkosa jua nini." Sorangan di rumah. Niat jahat muncul. Iblis setan membisik, "Tutui," jar iblis. Kesempatan emas. Lalu isuknya ribut kan di medsos, terjadi pemerkosaan di kampung A. Kenapa? Biniannya tadi jual murah. Menyahuti atau membukai ke lawang langsung, kada di balik pintu menyahut. Sudah membukai lawang, baju daster. Kadadaan. Ulun sorangan aja nah, kampung sunyi. Habis biar iblis setan membisik lakian tadi. Tergantung lakiannya aja lagi. Amun kuat iman, pina menjual kutu kari nih aja lakian. Nah, itu dipikir, dibahas. Sahuti di balik lawang dengan bahasa yang kasar, dengan logat nang keras. Jadi lakian di luar mengira ikam tuha. Ikam bukan orang gampangan. Nah, kaya itu maksud Sayyidina Ali. Semakin seorang perempuan jual mahal, semakin bagus. Jangan jadi binian murahan lah, mohon maaf. Kaya apa gambaran binian nang murahan wahini? Tahambur nomor HP-nya dimiliki banyak lakian. Ada gadis nih, urang Duhat lah, anggap contoh. Nomor WA-nya dimiliki banyak lakian, urang Pulau Ku'u beisian, urang Lampihong beisian nomornya, urang Mungkur Balai beisian nomornya, urang nang jauh-jauh di Padangin Luar beisian nomornya, urang Lok Bayur beisi jua, urang Muara Teweh beisi nomornya jua, urang Samarinda beisi nomornya. Rupanya biniannya mahambur nomor. Sakalinya tahamburnya di mana? Di Facebook. Ini nomor aku. Invite ya. Pakai emoticon lope-lope. Tahambur tu jua murah ngarannya. Kada baik binian kaya itu. Kadada nilai, kadada harga binian kaya itu di mata lalaki soleh. Kada bakal dijadiakan bini sidin pian kaya itu. Lakian yang soleh itu bapikir kaya apa caranya dapat pasangan yang halal, kelak calon istri itu nang tertutup. Kada mudah mengisahkan apa nang terjadi dalam hidupnya, tertutup, privasi rumah tangga. Itu baik. Ini kada, tahambur, fotonya di mana-mana di internet, ada nang tehereng ka kiri, ada nang tehereng ka kanan, ada nang lagi jumping bakandaraan, ada nang menampaiakan lesung pipit, padahal editan, ada nang kisah basamir, ada foto nang lagi di Murung Pudak mengikuti belalai gajah. Tahambur fotonya di mana-mana, murah, mata lelaki berataan sudah melihat, kada baik. Az-zahwu, binian harus bersifat jual mahal. Kalau ulun, Bib, tertutup, kadada nang tahu, kayapa ulun dilamar urang? Nah, kayapa ulun handak didatangi lakian menghalalkan ulun? Kalaupun pian handak dikenal urang, kada kaitu caranya, harus obral kecantikan, buka aurat, baju ketat, befoto tehiring kamiangan, kada usah. Insya Allah, kalau memang pian akan mendapat jodoh yang baik, ada tarus jalannya. Hadiri majelis-majelis ilmu yang baik, berkumpul dengan gadis-gadis yang baik, ustazah-ustazah. Karena di circle pergaulan yang baik tadi, bahabaran. Ketika dapat habar para ustazah ada seorang laki-laki mencari pasangan yang baik, karena dari mulut ke mulut berkisah, "Ui, ada circle kami gadis di kampung ini, inya masih bujang, kayaknya pas lawan sidin itu." Jodoh terjadi. Kada perlu nang maumbar foto tahumbaling-tahumbaling, besumbalit di Facebook, kada usah. Paham lah? Nah, kada perlu pian langsung harus vulgar menunjukkan kecantikan diri supaya payu. Amun ulun befoto bejilbab, urang kada tahu indahnya rambut ulun, jar. Penyakit binian nang ini. Kada usah. Yang ketiga, ujar Sayyidina Ali, wal jubnu ay dha'ful qalbi. Sifat yang seandainya ada pada lakian kada baik, kalau ada pada binian baik. Apa? Al jubnu, pengecut, panakutanan. Kalau ada lakian panakutanan, bari supan. Majelis contohnya di sini malam, bulikan. Inya bejalan batis mulai kampung. Pas tabarung bulik sorangan bejalan batis, lewat nang ini nih, nang kada. Bukah. Seorang datang membaca wirid, baca ratibul atas, membaca hal-hal yang baik, hadir kegiatan yang baik, bukah mancincing sampai tabaluntui tapi sampai di warung kita di dukat tangga, kenapa ya? Olahraga. Nah, lakian nang kaya itu jangan diambil laki. Itu bisa-bisa kena malam handak bakamih ka padu, dangani ulun pang. Wah, lakian nang itu parai. Lakian ada kucing, bejauh-bejauh, takutan kena karukutnya. Oh my. Lakian. Ada lipas takuciak. Lakian. Ada laba-laba, bukah. Lakian. Kada baik. Tapi sifat pengecut, sifat penakutanan, kalau ada pada binian, semakin inya penakutanan, semakin baik, feminim. Karena natural binian itu harus feminim. Ketika binian penakutanan, apa faedahnya? Kada mudah bejalanan sorangan keluar rumahnya. Takutan. Kena bahirang. Kena culik penculik. Kada bejalan. Baik jadinya. Semakin penakutanan binian, semakin baik. Ada lipas, pucat langsung tasiup-siup, bagus. Ada lakian di situ nang akan membela, biarkan aku yang mengusir lipasnya. Ah, memang itu fungsi lakian. Amun dua laki bini takutan lipas, dimapa hasilnya? Sebaliknya kalau binian pawanian, binian pawanian, acil smackdown. Kada baik jajaknya lakian. Bebinian naik RX King. Orang tangan dan tangan di binian. Binian RX King, tomboy. Jangan diambil bini. Pitingnya di gulu ya. Salah-salah. Semakin feminim binian, semakin baik dan bagus. Nah, itu tiga sifat tadi. Al-bukhlu wa zahwu wa jubnu. Pamalar, jual mahal, dan yang ketiga pengecut. Ini kalau ketiganya ada pada lakian, parai. Tapi kalau ketiganya ada pada binian, bagus. Nah, ini yang dimaksud. Fa innal mar'ata idza kanat bakhilatan hafizat malaha wa mala zaujiha. Karena sesungguhnya apabila perempuan itu pemalar, hafizat malaha, inya akan menjaga hartanya, kada boros. Ujar Sayyidina Ali. Wa ma zaujiha, dan apabila binian pamalar, maka inya akan menjaga harta suami, kada mudah berbelanja. Wa idza kanat mazhuwatan, dan kalau bebinian itu jual mahal, ay mutakabbiratan atau sombong, istankafat ay imtana'at min an tukallimal mar'atu kulla ahad bikalamin linin murib. Maka si perempuan nang sombong itu akan mencegah dirinya untuk bercakap-cakap dengan lelaki manapun dengan kalimat-kalimat yang lembut dan membuat bergetar hati para lelaki. Kalau nya jual mahal, kada mudahnya bepandiran lawan lakian, supan. Kada waninya sembarangan bepandir lawan lakian lain nang bukan mahram. Bedanya perempuan yang istilah wahini tuh friendly. Itu istilah nang kada baik. Bebinian yang friendly, mudah berteman, mudah bergaul lawan lakian, beselfie lawan lalakian, inya seorang binian di tengah, lakiannya baanam di belakang. Itu nang melihat fotonya langsung berpikiran negatif. Oh, mana nih jurang? Oh, ulun Bib ai perempuan yang friendly, luput ikam. Kada kaya itu anjuran agama Islam. Binian semakin supan berdialog, bercakap lawan lakian bukan mahram semakin bagus. Tapi kalau binian mudah menjalin pertemanan lawan lakian, main PS berdua lawan lakian, hakun maelangi ke rumah lakian, ke kos lakian, inya sorangan binian. Jangan heran urang buruk sangka, ikam masuk ke satu tempat nang samar-samar, pasti buruk sangka urang, ikam nang salah. Nah, itu. Istankafat ay imtana'at min an tukallima kulla ahad bi kalamin layyinin murib, ay muqi'un fit tuhmah. Wa idza kanat jabanatan, dan kalau perempuan itu pengecut, ay dha'ifatal qalbi, hatinya lemah, feminin, wal afsah jabanun biduni ta, fariqat ay khafat min kulli syai', falam takhruj min baitiha ay mahal iqamatiha. Maka kalau perempuan itu takutan, pengecut, inya akan meninggalkan segala, atau inya akan takut dari banyak hal, dan inya kada bakal sembarang kaluar rumah karena takutan hal-hal nang di luar rumah. Wattaqat ay tajannabat mawadi'at tuham, dan si perempuan itu akan menghindari tempat-tempat yang memicu tuduhan, fitnahan. Ay adz-dzunun, khifatan min zaujiha, karena inya takut kalau pina suaminya marah. Kalau binian penakut, intinya inya kada mudah menjalin komunikasi lawan lakian bukan mahram, inya kada mudah keluar rumah tanpa ada urusan, inya akan menghindari segala macam yang akan menimbulkan perasaan buruk di hati suaminya. Wa qala Daud alaihissalam, "Al-mar'atu su' ala ba'liha kal hamli tsaqil ala syaikhil kabir. Wal mar'atu salihah katajil murassa' bidz dzahab. Kullama ra'aha qarrat ainuhu bi ru'yatiha." Nabi Daud alaihissalam berkata, "Al-mar'atu su', perempuan yang buruk itu, istri nang buruk, istri yang kada baik itu, ala ba'liha, bagi suaminya, kal hamli tsaqil ala syaikhil kabir, bagaikan beban yang berat yang diangkat oleh kakek-kakek yang tua." Istri nang buruk, yang akhlaknya kada baik, katuju bapander lawan lakian-lakian lain nang bukan mahram, padahal bisi laki, masih miang bapandiran lawan lakian lain. Istri yang kaitu, jar Nabi Daud, bagi si suami bagaikan beban yang berat yang dipikul oleh kai-kai yang tuha, mangalihi wara. Jadi beban pikiran, ditagur kada maasi, disariki kada memberi jatah. Paham lah? Saraba salah nang laki. Wal mar'atu salihatu katajil murassa' bidz dzahab. Sedangkan istri yang salehah, istri yang baik, istri yang taat bagi suami, jar Nabi Daud, bagaikan mahkota al-murassa' bidz dzahab, yang dilapisi dengan emas. Kullama ra'aha, tiap kali sang suami memandangnya, memandang istri salehah tadi, qarrat ainuhu bi ru'yatiha, akan terasa sejuk dipandang oleh sang suami. Nah, itu istri salehah tuh cirinya kayak itu. Semakin suami maitihi, memperhatikannya, semakin damai hati suami. Alhamdulillah, aku bisi bini nang kaya ini. Pangurihingan terhadap aku, parangutan terhadap lakian lain. Tutur katanya lembut di hadapan aku, sang suami, tapi inya kasar dengan laki-laki lain karena menjaga hatiku. Semakin dipandang, jar Nabi Daud, semakin sejuk, himung nang laki, semakin gembira. Nah, itu perempuan solehah. Tapi perempuan nang buruk akhlak tadi bagai beban berat nang dipikul kai-kai nang sudah tuha. Wa yanbaghi ay yutlabu laha an ta'rifa annaha kal mamlukati ay al amah lizauj, wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan perjumpaan selanjutnya. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu, belajar ilmu agama. Amin ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى. الشر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.